anai, ta ƀuh lu yơh, hrơi rŭng răng, mơ̆ng anai tlôn. Samơ̆ hrơi anai jing hrơi lơ 24, blan 2, thŭn 2022 anai. Ta abih bang kơnung djuai mơnuih ta hơdip lăn anai hrơi anai ta thâo, hrơi pô đaŏ, jing hrơi anai lĕ, hrơi krăp Khua Yang Yêsu trŭn lŏn ala anai. Anŭn ñu trŭn lŏn ala kơt lĕ, ñu trŭn lŏn ala anai ñu kiăng wah suaih mơnuih tơlơi rŭng răng hăng tơlơi rơngot hning lŏn ala. Kơt tơlơi pran jua ƀu hiăp ôh mơ̆ng anai pơ anŭn dih. Anŭn tŏ mơ̆ng hrơi anai, tlam anai, truh mơ̆ng anai anăp jing ta mơnuih phrâo, pran phrâo, tơlơi mĭn phrâo mơ̆n, ta ƀu djơ̆ tơlơi mĭn đăp ôh. Yua anŭn rĭm čô mơnuih, tơlơi čang rơmang, tơlơi đaŏ, tơlơi gơ̆n. Tơlơi pô đaŏ anŭn jing hmâo tơlơi tah, hmâo tơlơi rơngai, hmâo pran jua, hmâo tơlơi rŭng răng. Anŭn mơ̆n kơ ta kơčưm anai, akŏ kơpul, djru bruă mă bruă amăng anih Thái Lan anai, kiăng gum gôp. Akŏ anai kơ gum gôp. Či kơ tơlơi yua hăng tơlơi gum gôp anai. Rĭm ta dŏ anih kơ Thái Lan anai, yua tui čuh. Ta dŏ anih anai ta tui ngă mă el ta hŏk mă. Dŏ anih lŏn čar Việt Nam ta ƀu hmâo pô lĕ. Đa đôč brơi ngă. Tơm mŭt pôl ñu đôč ñu tui ngă. Pơ mơnuih, ƀu hmâo mŭt ôh pôl Yuan kiă kriê tui ngă mă el. Ta ƀuh tơlơi rơngot mơ̆n. Anŭn ta ƀuh tŭ kơdŏp ta jing mơnuih tuai. Ơi Adai tui djru ta. Biă mă ta tŭ mơnuih tuai, ta ƀu arăng brơi ta ngă ôh dih. Samơ̆ pă. Anŭn či biă Ơi Adai sa. Anŭn mơ̆ng anai thâo kiăng dah nao ta ră brơi. Kơ abih bang kiăng kơ ta, hơdip. Akŏ ñu, pơđŏk, pơdah, đĭ, mơta, pă, hră, pơjơnum, tă kơ phung djru, dŏ hơđong, rep, hăng tơhmư̆, iâu laĭ pŏk hră, pơjơnum, amăng hrơi Noel. Rơkâo kơ abih bang adoh mrô 22. Rơkâo kơ phung hlăk ai đĭ adoh. Rơkâo kơ sa čô pơđŏk hrăm hrŏm hră hrŏm phŭn Ơi Adai. Tơpul ƀing tha đĭ adoh. Čuh abih bang tơgŭ dơ̆ng răk amăng kŭp mơta tơlơi juăt. Sapăn, brơi kơ sa čô đĭ pơđŏk hră Mathiơ. Črăn 28, črăn 11, črăn 1, črăn 11. Anŭn yơh, rơkâo kơ abih bang hlơi hmâo pran jua đĭ adoh, jao glaĭ kơ pô lăng hră. Kơčưh tơlơi lăng hră sa čô hiăp mơ̆ng tah. Rơkâo kơ abih bang ƀing djru hlơi kiăng rơkâo iâu laĭ brơi kơ ñu amăng sa thŭn rơgao. Rơkâo kơ abih bang tơgŭ dơ̆ng iâu laĭ hrŏm hơbĭt wơ̆t amăng mông jơnum pô kâo sa čô pioh mông jưh. Yua anŭn yơh, hơdră anai lĕ abih bang anai lĕ dŏ jơnum pô klâo anai lĕ. Pô klâo anai kiăng ta ngên bê tông, ngă tơlơi kiăng pơrhar hăng bài hŏk ăt hrơi anai. Jing kơ hrơi kơpul gum gôp hŏk ăt hrơi anai. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni Ơi Adai, kơ čao kơ. Hrơi mông anai ta bơni kơ Ơi Adai, ta bơni kơ abih bang ta. Kơ lĕ mơ̆ng mông anai, kơ lĕ mơ̆ng hrơi anai, kơ lĕ mơ̆ng ta mơ̆ng lĕ. Kơ lĕ ƀing kơnai mơ̆ng pơđŏk kơ hrăm brơi, kơ lĕ mơ̆ng pă, mơ̆ng tŭk ta, tŭk klâo. Ta. Samơ̆ blung hlâo kơ lĕ ta bơni kơ Ơi Adai, lĕ bơni kơ čô ta hlâo ta či nao mơ̆ng hră, ta kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Yua anŭn yơh mơ̆ng mông anai, kơ lĕ ta rơkâo kơ abih bang ƀing ta, ta dŏ hmư̆, lĕ ta khŏm hmư̆ krep. Ta dŏ krep, lĕ ta dŏ ngĕt, ta khŏm hmư̆ kơ hră Ơi Adai. Tơdah lĕ hmâo điện thoại, tơdah lĕ arăng iâu, tơdah lĕ hiư̆m pă, ta khŏm ta khĭ, tơdah lĕ ta khĭ mơ̆ng hiăp Ơi Adai. Tơdah lĕ ta hmâo bruă, ta lĕ ta biă tơña ta khĭ, ta khĭ mơ̆ng anai, kơ lĕ ta hmư̆ kơ Ơi Adai, kơ lĕ hiư̆m pă tơdah. Yua anŭn yơh ta mơ̆ng kơ lĕ mơ̆ng hrơi anai lĕ, kơ lĕ ta Kiăng mơ̆n kơ lĕ pŏk dră mơ̆ng jơnum. Anŭn yơh ta pŏk dră anai, kơ lĕ brơi sa čô pioh mơ̆ng yơh lĕ pŏk dră. Anŭn yơh, brơi kơ mơ̆ng pŏk dră. Ơ bơni Ih, Khua Chư Yang, Ơi Adai Ama, Yang Ană, Yang Hiam, Khua Chư Yang Sang. Khua Yang ơi, gơmơi bơni kơ Ih, hmâo ƀiu đĭ gơmơi sa thŭn rơgao. Ră anai jing gơmơi nao dơ̆ng amăng tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ, laih anŭn dơ̆ng bĕ hrơi Ih trŭn amăng lŏn tơnah, ơ Khua Yêsu. Anai jing lơ 24, blan 2, thŭn 2022. Bơni kơ Ih, ơ Khua Yang, blung hlâo gơmơi kăn nao tơ̆ng dră dơ̆ng, gơmơi rơkâo Yang Hiam Ih pŏk brơi tơlơi mơyun hiam amăng hrơi anai kơ abih bang ayŏng adơi, met wa ƀing gơmơi. Đa đa dŏ hăng pô, dŏ hăng ƀăn, dŏ amăng lŏn tơnah anai. Pă hăng tơlơi rơngot hning, pă hăng tơlơi čŏk hia, pă hăng tơlơi tơnap tap, ơ Khua Yang. Đa dŏ sang mơnă, đa dŏ sang ia jrao, đa dŏ amăng dêh klô. Rơkâo kơ Yang Hiam Ih pơtrŭt pơđur pran jua ƀing gơmơi abih bang kiăng hơdơr kơ Ih. Kiăng gơmơi hơ̆k mơak amăng hrơi anai, jing hrơi gơmơi čang rơmang Ih, mơ̆ng đưm đă hlâo jing hrơi Noel mơak kơ abih bang mơnuih amăng lŏn tơnah anai. Khua Yang ơi, hlâo gơmơi kăn nao pơ jơnum kơkuh pơpŭ, rơkâo Yang Hiam Ih dŏ hơbĭt kơ pô dơ̆ng dră, pô lăng hră, ƀing pô pơtô. Laih anŭn abih bang ƀing gơmơi hmư̆ kar kaĭ, ơ Khua Yang. Rơkâo Yang Hiam Ih ba hlâo gơmơi kiăng tui klon Ih. Tơlơi hơget ngă gun găn, tơlơi rŭng răng ƀing gơmơi amăng mông anai. Rơkâo Yang Hiam Ih pơgom, pơgang, Ih pơwai lăng ƀing gơmơi, blung hlâo kơ ƀuh tră laih dơ̆ng jơnum. Kâo bơni kơ Ih abih bang tơlơi, yua laih anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ră mơ̆ng anai ta bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ Ih čŏng ta. Kơ lĕ ta hmâo anŭn lĕ, kơ lĕ tui anai, kơ lĕ ta kiăng pơdŏng mơ̆n. Hmâo mrô 27, 35. Mrô anai nè. Mrô anai nè. Yang mrô anai nè, mrô 22. Mrô 22. Gơmơi hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, kra mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă mơ̆ng lu ayŏng adơi ta đa gum gôp, ƀiă ƀiă mơ̆n. Đa Canada, đa Raleigh. Anŭn met wa, gum gôp tơm anih anai kiăng hơ̆k mơak. Ayŏng adơi hmâo gum gôp lu anăn. Met yơh, đĭ blŏng wa. Anai met wa, kâo pơčrang brơi ih ƀuh, ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Anai plơi pla mơi dŏ ngui Noel anai. Kra gơnam ƀơ̆ng huă. Tŏk ia sŭp kơ met wa. Anai ƀing bui sĭ ñăm anai, ƀing trương ñu anai. Anai. Anai trương ñu anai. Trương ñu anai. Anai trương hmâo pĕt ôh trương ñu anai. Trương tơkuat anai. Trương chính. Anai met wa, sa gŏ mơ̆. Anai yơh. Anai. Anŭn mơi pơdah brơi ih lăng ană tring. Anai mơi dŏ mơi čar Thái lĕ tơnap tap, samơ̆ mơi dưi ngă mơ̆. Dưi đĭ ñu pơ Việt Nam lĕ ƀu brơi ngă Noel ôh. Anai hă kơ abih pơnel păng anŭn. Hiư̆m pă lŏn čar ta pô lĕ ƀu brơi ngă, pơ mơi dŏ čar arăng lĕ brơi ngă. Anŭn ta ƀu thâo tah tơlơi hơdip ƀing kơnuk kơna Yuan. Anai met wa. Anai, mơtĕ mơ̆, mơtĕ apui anai. Anai ka ŏm ôh, pô ñu pă pô ñu nao. Anai met wa. Anai hăng met wa. Anai kơnai kơ anai, mah muñ, ană mơnă kơ anai. Arăng klư̆ 17 thŭn anai rĕ ƀơ̆ng Tết anai, Noel pơ Thái anai yơh. Anai, Dŏ čar arăng mơi dưi ngă kơ Noel, pơ ană čar lŏn čar ta lĕ ƀu brơi ngă Noel ôh, anŭn ta ƀuh tơlơi hơdip Yuan anŭn. Ñu ƀu hmâo hiam sa mơta ôh met wa. Anai, kâo črang wang sang met wa. Tơlơi ƀing đah bơnai kơ kră ñam, tơlơi la rơ̆k đa. Rau anai. Anai, sŭp anai. Anai kơ abih anai ƀiă met wa, anai găp rai kơnh lu mơ̆n. Tơ anai mơi dưi ngă prăk mơ̆ng čar Mi gum gôp či ƀiă ƀiă mơ̆n. Rơlai yơh. Hmâo laih dơ̆ng Canada. Hmâo djru mơ̆n. Ƀiă anŭn mơi gum gôp mơ̆ng anai. Dưi hơ̆k mơak kơ hrơi anai, met wa. Bơni kơ abih bang, tui Canada dih, mơ̆ Hli kơ, laih dơ̆ng yang ƀing Nhŭp kơ, ƀing Klum abih bang tơpul tơ ñu, yang tơ ah. Mơi hơ̆k mơak abih bang bruă ñu dưi djru ngă kơ mơi, kơnơ̆ng mơi pô, mơi ƀu dưi ngă ôh yang tơ ah. Samơ̆ abih bang bruă ñu dưi pơdah brơi kơ bruă ngă thâo khăp mơi dŏ kơnăm tap anai. Djru kơ mơi. Anai, anai tring. Anai. Anŭn ta dŏ abih bang bruă hơdră anŭn arăng ƀu thâo ta, ta ƀu thâo arăng ôh, arăng hmâo tơlơi khăp. Jing ha Yang Krist, sa Yang. Sa anŭn mơ̆n, ñu anŭn tơlơi anai. Mơi hơ̆k mơak met wa. Tơlơi pla ah. Anŭn tơlơi anai jing tơlơi hơ̆k mơak. Hơi, met ñu. Met ngăp. Ngui, ngui pơ anŭn kơ ñu. Lĕ abih kơ ñu ngui pơ anai lah. Kơ ñu ngui pơ anŭn yơh. Biă ñu ngui pơ anŭn lah. Kăp pơ anŭn. Lĕ bơneh đah bơneh pă lĕ. Bơneh lĕ. Bơneh anai. Plai, plai ră. Mơi yơh. Kơ ñu pơ anŭn mơi yơh. Hă? Ñu ngui pơ anŭn kơ. Sang wa. Ta anai anai. Pơ anai anai. Bơngai abih bang. Anai, anai pơ anŭn lah. Mơi yơh. Anai. Anai, mă rŭng lĕ ƀă kơ lĕ khôn anai, ñu rê ƀă kơ lĕ. Ƀă anai, anai abih kăp ta pơ anŭn kơ. Hă? Pơ lĕ Noel. Lĕ ñu gĕt. Noel anai. Ta dŏ wơ̆t plơi pla dih ta ƀu dưi ngă anai yơh. Samơ̆ dŏ pơ anai anai ih dih djru ta, ta dŏ čar arăng mơ̆n samơ̆ ta dưi ngă. Sa tơlơi yôm kơ ta. Anai lu hă? Ƀă đah kơ anŭn. Pơ anai. Pơ anai. Anai, pleh hŏm. Anŭn yơh, anai ñu anai pô dŏ kring kơdih met wa, ñu anai teh čơtơt, ƀu djơ̆ ôh kơt wa. Anŭn lah, ñu truyền thông đe trăk niu. Anai ñu kơ iâu ñu anai lĕ, tơña bui met wa. Anai čŏt sŏng anai glĕ pleh čăm ao ñu anai. Anai ƀiă rĕ tơña. Anai jao. Anai met wa kâo pơčrang, brơi ih lăng tơlơi hơdip čar Thái Lan anai, ƀuh yơh. Ƀuh dih.